Madu Lebah Kampung, Part lima. Pulai sarang. Pulai sarang baru. Tu cara iya kita muar ngan di rumah tikung kayu mesti ngena rengka ke chukup laban bisi ga uhh ipar ku rumah panjai din iya enda bebaju iya muar sigi sengaja minta ketup minta sengat uhh tu enti kena rindas tu sigi nya kitai sigi badi laban badi bukan badi tutup au uhh aku agi ngambi semina agi ngambi dua iti da agi ke laluh nya lagi ila ku dulu aku beranak ila ku bekesak bekeresak nyungkut madu jampat agi sebulan sekali abas agi bisi. Nyadi tu nangka kitai begulai pagi tu senentang bekeni ku chara kitai ngulihka uhh madu renyuan enggau chara selamat siku indu nadai nadai cedera. Tau nyadi indu diatu ditu nyu begelumu ditu sida diatu. Peda kitai nyu begelumu ditu laban asap nya tadi iya keluar. Enti kitai muar iya siang hari, indu iya bibas tebai. Enti kitai muang muar malam hari, indu iya lalu begelumu tu laban nyeruan tu engka iya, engka nadai mata malam. Tau nyadi tu chara mudah meh sida kena puk iya ke terebai terebai ngiga makai ngiga makai. Nyadi iya nadai ngachau kitai. Okey nyadi diatu kitai nutup iya, nutup idang tu ngaika. Ngai ke dikachau semut. Dikachau semut. Okey. Okey. Kita tutup baru. Minggu baru, eh bulan baru, kita ketemu baru. Hmm, ketemu baru. Tutup ketuk. Bye bye. Terima kasih.